1, 2, 3. Buruan lah, buruan, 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 buruan. Mari, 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 mari. Aduh, mama ya. Ampun, mama ya. Aduh, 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 ampun sakit, sakit mama ya. Aduh. Mas. Betul, gimana? Sudah, sudah. Sekarang gini, siapapun yang buat onar di pesantren ini harus ada konsekuensinya, harus ada hukumannya. Dan kalian semuanya harus dihukum. Ana juga, Ustaz. Semuanya. Mang Kandar. Iya, Ustaz. Kira-kira hukuman apa yang tepat buat mereka? Ya udah, suruh bersihin masjid aja, Ustaz. Tapi sebentar lagi kan maghrib. Ah, begini saja. Kalian semua harus mencuci karpet masjid sampai bersih ba'da sholat subuh nanti. Gimana? Masih tidak ada yang terima di sini? Paham kalian? Untung aja ada Wianti. Wah, kalau enggak. Kami sudah ikhlas, Ustadz. Tapi lihat tingkah mereka. Mereka tidak terpancar keikhlasan sama sekali dari tubuh mereka. Hei. Kalau kalian masih ribut terus, hukumannya saya tambah. Ampun, Tar. Kita harus mengalah gabuk Irman. Kita harus ikhlas menjalankan hukuman. Tidak boleh ada dendam di antara kita. Kita harus saling memaafkan. Biarkan mereka kalau tidak ikhlas. Udah, bubar sana. Iya, Ustaz. Kita kemana bubarnya? Kita ke sana aja yuk. Sana aja deh. Wah, antum anak siapa sih? Ustadz, kami menjalankan hukuman dulu ya, Ustadz. Jangan menangis kau. Astagfirullahaladzim. Mata para santri. Bener tuh Bang Ustadz. Antum ngerti apa tidak nih ngomong apa? Hah? Jangan main asal nyebut aja antum. Itu lagi Ustadz Zainal. Baru datang main hakam, hukum, hakam, hukum. Apa sih yang dia dapetin di Mesir? Bang Ustadz, Ustadz Zainal ada benernya juga tuh Bang Ustadz. Yo, udah Ustadz juga sih suka memanas-manasi orang. Iya, Bang Ustadz sendiri tahu kan kalau si Funky sama teman-temannya itu liar. Indah bisa mereka diteriakin sedikit pun. Iya Bang Ustadz, istilah katanya itu senggol bacok Bang Ustadz. Ayo Bana. Antum berdua kalau tidak suka sama Ana, langsung bicara di depan Ana. Ada Ana di sini saat ini berdiri di depan antum. Kenapa antum belain Ustadz Zainal? Hah? Enggak Bang Ustadz. Sebel antum. Sebel. Apaan sih lu kagak bikin masalah? Lu tuh jaga keamanan, bukan bikin masalah. Tahu nggak lu? Aduh ampun, ampun mama, ampun. Ini ada apa, Bang? Ini Mak, ada yang di kamar mandi gak mau keluar. Ini pasti ada hubungannya sama lo. Si Kator di dalam kan? Hah? Ya mama. Buru, buru. Masuk! Minggir, Bang! Minggir, minggir, minggir! Masuk, buru! Masuk! Aduh sakit mah, aduh mama sakit. Ini kenapa? Kenapa? Ini Mak, di dalam lama banget. Udah dari tadi nggak keluar-keluar, Mak. Udah kebelet saya, Mak. Ya Allah. Dobrak aja Mak. Dobrak kan, Mak. Kagak usah didobrak. Gue tahu nih yang di dalam siapa. Gue hitung sampai 3 yang di dalam keluar. 1, 2, 3. Astagfirullahaladzim. Buruan lah, buruan, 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 buruan. Mari, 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 mari. Aduh mama ya. Ampun mama ya. Ampun mama ya. Aduh, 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 ampun sakit, sakit mama ya. Aduh, bikin masalah mulu. Sekarang lu sholat. Abis sholat lu tahu kan tugas lu? Iya, patroli Mak. Patroli. Iya. Buru sholat, sholat. Aduh mama. Sholat, buru. Aduh mama ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Anti ngelihat Wianti nggak? Enggak, Bang. Oh, enggak ya? Iya. Ya udah deh. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Lu ngelihat Wianti nggak? Nggak lihat, Bang. Nggak ya? Enggak. Ya udah dah. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana si cantik gitu ya? Wianti. Bang Aboy! Gua nyari Wianti. Ngapa jurik ini yang nongol? Akhirnya Bang Apuy teh pulang. Kenapa nggak bilang-bilang sama Neneng atuh? Apa urusannya gua bilang-bilang sama lo? Kagak ada penting-pentingnya. Hah? Gua capek. Ah, elah. Bang Apuy. Bentar dulu atuh, kan Neneng teh mau ngobrol dulu. Udah lama nggak ngobrol. Neneng, di peraturan di pondok pesantren ini nggak boleh laki-laki sama perempuan berduaan begini. Iya, Neneng tahu. Nah, lu tahu. Kata Mang Kandar, kalau misalnya ada perempuan sama laki-laki berduaan, yang ketiganya teh setan. Nah, lu lebih tahu. Tahu. Tapi Neneng mah percaya Bang Apuy teh bisa ngelindungin Neneng dari para setan. Neneng belum minum obat ya? Belum. Kan Neneng mah sehat atuh Bang Apuy. Capek gua nganterin lu. Tuh kan, pasti pengen ngobrol dulu sama Neneng. Kangen ini mah. Paksa deh gue. Lu ngeliat Wianti gak? Oh, Teh Wianti. Teh Wianti mah pulang. Tadi teh udah pamitan sama Umi. Pulang? Iya, katanya mah disuruh pulang sama bapaknya. Jangan-jangan si Dimas mau ngelamar Wianti. Bang Apoy! Hah, lo, Bang Apoy. Pusing. Bang Apoy. Bang Apoy! Sono lu, jauh-jauh. 1 kilometer dari gue. Ya Allah, ini kenapa kaki jadi tambah sakit ya? Si Faruk nginjek ya tadi malam nih. Iya, Ang. Si Irman sama Gabuk juga tenaganya luar biasa. Aduh, badan gua pada pegel-pegel nih. Ang, pinjem dong. Emangnya kamu keseleo juga? Bukan keseleo lagi nih, Mang. Keseleo kuadrat. Lagian lu ngapa sih? Si Faruk lu ladenin. Jadi begini nih terusannya nih. Tom, saya nggak bakal kepancing kalau dia cuma ngehina saya. Tapi kalau udah ngehina teman-teman saya nggak bisa tinggal diem, Tom. Yelah. Tom, gue punya kabar gembira. Gembira ya lu. Lah, kenapa muka lu pade? Rambut tak cakar-cakar begitu. Kenapa? Bawel lu. No, temen lu no. Lihat tuh, temen lu kelakuannya. Sok nanya-nanya, emang kamu peduli? Pura-pura peduli juga dong. Ya peduli dong, Ang. Masa kagak peduli sama temen? Kenapa sih lu pade? Ini biasa tuh, Faruk. Faruk lu salahin. Emang tuh orangnya kagak bisa hidup. Kagak demen dia kalau kagak cari masalah. Ya? Tadi lu masuk sini cengar-cengir. Katanya ada kabar gembira. Kabar gembira apaan? Gua ketemu sama ibu gua. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Di mana kamu ketemunya? Di dapur, Ang. Dapur? Iya, di belakang pesantren. Di belakang pesantren? Hah? Hehehe, ternyata emak lu cedio. Bukan. Bukan cedio. Ibu gua ngelamar kerja di sini, bantuin cedio di dapur. Oh, begitu. Sugante atuh. Alhamdulillah, Vi. Walaupun kamu masa kecilnya kurang bahagia sampai sekarang. Ya, tapi paling enggak nanti kamu pas nikah teh, ibu kamu ada bisa nyaksiin. Alhamdulillah banget ya. Ang. Gua berdoa juga buat lu, Ang. Semoga lu juga ditakdirkan baik lagi bersama orang tua lu, Ang. Amin, amin. Makasih ya, Kakak Upi. Amin. Iya, gue doain buat kalian berdua ya. Semoga hubungan kalian sama ibu kalian tuh baik ya. Iya, gue walaupun aman-amat gue dijual sama gue, tetep gue sayang sama gue. Bagus itu, Tom. Curhat tentang amanah mat wae. Curhat. Kecewa juga nama. Astagfirullahaladzim.